A ver, ñuqa willarisaykichik kayta, imanasqataq iskay rumi sutin. Kay historianmi hamun desde abuelos, desde puntamanta, desde incas. Imanasqa kay iskay rumiqa runas, warmi qhari, kay hananmi warmi, uranmi qhari. Imas kasqa, kachkanmi kayna rasu willka, huk Huancavelica lawpi, rasu willka. Chaypi igualito kachkan kayna. Chaykunas gananakamusqaku llama qatiynintin. Sarawan risqaku ukutam wak tukuy wantata. Hinaspankus gananakuyta retota churanakamusqaku qamchus ñuqaykuchus puntata llamantin chayarusun nispa. Hinatin imas, pero amam qipanchikta qhawarinakusunchu, qhawarinakusunchu mayqanninchik punta gananakusun nispa. Entonces qhawarirusqaku. Chaypi quedaron. Llamankuta qhawayta munankichik, huk hanachap kachkan. Carga llamantin lliwcha illaqasa. Entonces chaypim llaman cargantinkuna lliw qhipinpi quedarusqa. Entonces kayqa runamanta volvikura iskay rumi. Ari chaymi kay historian kay iskay rumipa. Runa kayqa mana mana hina normal rumichu. Entonces chaymi kunan pitapas pakan kay vecino chakiq pamap kaq chikata pakawra. Pero rikuriykachin iskay kimsa punchawmanta mana kayqa llullachu. Hay varios. Animalniykitapas pakarunmi. Pakaruspa tuta punchaw waqaspa maskanki, pero kachaykamunmi. Imaraykutaq apamunku iskay rumi willaykuwaya kukataq sikinman montuykunku chaqchuykunku, pero rikuriykachin. Entonces poderniyuqmi kay, chaymi chay historian kay rumipaqa kasqa. Muchas gracias. Chayllam wakiqnin yachasqayta. Tarden wakiqtaqa warmiymi yachan mastaqa chaytaña tapuspanchik tuta tiyaykuspa parlakuchwanchik.